Hezie tingnai mikpui nsangne Zeme ma nsa pie ze bamme ze haimena ze kelum. I Awang Riame, zai namai ndi keu hezie 6 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Loskui South Asian Football Federation Championship title nzenai ndi keu hezie 5 tingkum 2023, Supmai Sri Kanteerava Stadium, Bengaluru ge Kuwaitme nai Indiame final match kantabe ge Indiame ne Kuwaitme je 5 benai 4 gene penalties gene ngam ni de lei ze kacheu de lei. Zaine ai Loskui South Asian Football Federation Championship title final kantabe ge Kuwaitme nai Indiame minute 120 nta chang di ze Kuwaitme ne Indiame hangge goal kat kai, Indiame ne Kuwaitme hangge goal kat kai ze nsam di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penalties tew de lei. Penalties tewbe ge Indiame ne Kuwaitme hangge mengeu nsui gut, zene Kuwaitme ne Indiame hangge medai nsui gut ze Kuwaitme je final ge Indiame ne South Asian Football Federation Championship title ze ngam ni de lei. Chipau ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indian football teamme je recha gaibe sam pei gai de lei ze sa lei. Zai South Asian Football Federation Championship title final Sri Kanteerava Stadium, Bengaluru ge kantabe ge Indiame audience ziemmena pieme mina chang 36 riame wang gai de lei ze sa lei. Zai Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe ziegene school leisiki ramme ze peting ketieme pekeu ting keuname ne kamto ni de lei. Leusdu Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne kam gai dai ni pechai sui ze le dai ra hangge nzenai ndi keu hezie 5 tingkum 2023 sum mai ge Manipur State ge school leisiki class 1 gene 8 riak kaketeime hangge lat kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai school leisiki school ge class 1 gene class 8 riak kechangme kaketeime hangge lat kai dai beibe ziegene ziemmena gekieme henapoineme ne penui sui yi de lei ze acheu de lei. Zaine penui puipeume ne penui nam je school leisiki du ngau tat, zaine henapoineme school leisiki wangchang gai ze penui sui yi kaksang de lei ze kacheu de lei. Leusdu hezat kena kakge kakleube patbe ze chuna riâ sau mak ze bam beibe ziegene school leisiki ramme ge henapoineme cham gaksang de lei ze kacheu de lei, leisiname school wangbe ze. Zai Indiaram gu CPIM menai CPI Member of Parliamentme ne hero lu ze Manipur State ge chuna ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe lam ge hezat kena je ngau hedau ze nguampau gai, zaine kakleube patbe bam ramme ze pi wang gai ra hangge hezie kena ne hangge ngkia wang gu lei ze kacheu de lei. Nchomai ndi keu hezie 6 rimai gene chu ze wang dai rabe ndi keu hezie 8 kechangbe riâ bam gai gu lei ze sa lei. Zai penui gu statement ge sa ze ICPM menai CPIme ne Manipur State ge ngkia wang rabe ge party kena lam gene hero lu ze mina hang mengeume ngkia wang gu lei ze kacheu de lei, hezie kena ne hangge. Zaine Nagaland Longleng District gu Deputy Commissioner ne mbei kanruime je mâ nting ra hangge chichang gaibe sam pei gai ze lamui lei. Nagaland Longleng District gu Deputy Commissioner DC ne sa ze Changtongya benai Longleng National Highway 702 ge ze gari kedibe, ketiebe, zaine keritbe, gari hemin tiebe ramme za tebeitew ra hangge hemai lut ge pei ma gu lei ze kacheu de lei. Zaine Longleng DC Deputy Commissioner ne sa ze aize chuna Changtongya benai Longleng National Highway 702 ge gari kedibe keritbe, gari hemin tiebe tebeitew ra hangge nam za chuna state ge tingrui ze hemei mei ting chang dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai gari ka'nchabe tebeitew ra bihis du tingchua 86 gene hegî 86 riâ run lei. Tingmuî 86 gene tingchua 86 kaga gari ramme ze tebeitew ma ra lei ze kacheu de lei. Zaine gari teime tebeitew rabe lam ge Longleng DC Deputy Commissioner ne hingde kai nibe chai sui ze sam ze peiwang chang dai mak tane haimenabe sie hingde ze sui ra lei ze kacheu de lei. Zai Assam Hojai District Morazar area ge nzenai sum mai ge henapoine ramme je nîm lu ze zobe lam gene Regional Bharatiya Janata Party, BJP leader mina hangkat, zaine pepamtewme mina hangserukme je nîm de lei ze kacheu lei. Zai chige BJP leader zai pepamtewme mina hangserukme bau ze ai henapoine je nîm lu ze zobe gu case gene nîmbe za henapoine mpuimi mina hangkat je petâ bam hangge rehei gai gu lei gai lu ze Delhi ge zuatewbe bam ge pechu ze zua gai beibe ziegene nîm lei ze kacheu de lei. Zai chige mpuimi napoine Delhi zuatewbe bam ge zuagaibe poine ze pakpat ze Dehradun kechangbe pak wangchang de lei ze kacheu de lei. Hena point ramme je kangabe bam Child Helpline kechangbe wangchang de lei ze kacheu lei. Zai Dehradun policeme ne pe kibaume je helak lu ze pe kibaume ba ge pei gai kakdai de lei ze acheu de lei. Zai Indiaram gu Union Minister SP Singh Baghel ne sa ze Indiaram Central Government ne chuna North East State ge UCC, Uniform Civil Code, kai ra hangge kamkeu gaibe lam ge, North East State ge ai UCC Uniform Civil Code kai gai leu du mâ du kakebuakbe kesiabe pat ra mâ lei ze kacheu de lei. Zai ne Indiaram gu Central Government lam gene ai North East State ge UCC kai leu du sia ra mâ lei ze ziemmename lung tew ndi gaibe ze Minister meruage SP Singh Baghel ne railang lei ze kacheu de lei. Zai SP Singh Baghel ne sa ze chuna BJPme North East State ge anui tribal hezatme bamme zai anui gu culture ze hengeu tewsang ze la lei ze du kacheu lei. Zai ne aipau lam ge Union Minister ne sa ze North East State ge BJP gu government ne ziemmename je kanggibe zai ne ziemmename lu gai lakbe hingdi â kai ma gu lei ze kacheu de lei. Zai ne BJP government ne zai ne penui ne North East State ge herasie bam za nggi mak ku lei ze sa lei. Zai Indiaram Kerala State ge tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit chuna ntua gesang ze la lei ze kacheu de lei. Kerala State ge ai hezie medai ne lung gene tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit dengue ze mina chang mengeu ze haî chum ze hangsukuime je nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai ne Kerala State ge ai dengue herarit gene ziemmename chaibe du ntua gesang ze hezie medai ne lung gene mina hang mengeume chai di de lei ze du kacheu lei. Zai ne Kerala State ge ai tettibe ncheukeu ge du tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit mina lakna ze chang riaksekui ze kechum ze haî medai ze hang ngkai ze medaime je reheuki gene kateleu lei ze du kacheu de lei. Zai tettibe hezie medai ne lung ge hezapui nra du mina hang hedaime je nîmpat lei ze du kacheu lei. Zai kedeirei ge mâ chikamime US National Center for Environmental Predictionme ne sa ze, kedeirei ge, kedeirei lui ge lumlangbe mai ze tettibe ndikeu hezie kechum tingkum changna ze ngkai ze kechum hemamai ge lei ze kacheu de lei. US National Center for Environmental Predictionme ne sa ze, chipau mai ge ze kedeirei lui ge henai kum ge lumlangbe mai de lei ze kacheu de lei. Zai Netherlands kedei ge wang dai rabe tingkum kum changna ze ngkai ze medai keriekeu hezie kat gene seu ze school leisiki leine ge ze Netherlands kedei ge besuitewme ramme ne mobile phone, tablet zai ne mi ba ge kantabe smartwatch aibe ramme ze teiwang ra hangge lun ta gu de lei, nam nu de lei ze kacheu de lei. Zai leisiki tat ze leisiname ramme mobile phone tei lu ze tatbe za penui pei tewkamiebe zai ne penui je tewkakeleube lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Education Minister Robert de Graaf kacheubepeu ne sa ze Netherlands kedei ga leisiname ramme nang kakesangbe lu runne, petâu kanangbe lu runne, school leisiki tatbe hige mobile phone ze pei gu lei zai ne penui pî ba chuneme leisiname du runne pei gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai ndikeu zie seruk tingkum changna ze ngkai ze kechum bamai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.